kwavela into yokuba ukutya okutyiwayo kuyafuneka uba kuhloliwe ukuba kuveliswe ngendlela elungileyo na. So laa G.A.P umele good agricultural practices. Yenza ke ngoku loo nto ukuba umfama xa evelisa ukutya abe nee-records, abhale phantsi ukuba ifethilayiza uyifake yangakanani, xesha phi, ii-chemical kuba kukhona iirhorho ezimane zisitya ezinto sizivezayo, azibhale phantsi, awahlule amasimi wakhe kubonakala uba kule block mhlawumbi umzekelo sithi ublock 1 okanye ublock A besifake ezi chemicals nezi ngexesha elithile, sade sahamba sayozivuna ngexesha elithile, sazihambisa sayozithengisa kwaSpar umzekelo. Yonke loo nto ibe kanti yinto eshicilelwe phantsi ukwenzela uba kuye kwakhona ingxaki umntu akwazi ubuyela kwirekhodi le yakhe ebeyibhala phantsi ukujonga uba kuphazameke ndawo.